Саха сири информационный биэрии киэһэҥҥи таһаарыта көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэбин, үлэлиибин маннай сүрүн сонута кылгастык. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара элбэх сокуон барылын көрдүлэр. Сунтаарга маһынан араас миэбэли, оҥоһугу айан таһаараллар. Маныаха социальнай хантыраак сүрүн көмөннөн буолар. Саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи сийиэһэ үлэтин салгыыр. Чурапчы улууһугар ат спорда сайдар. Саха театрыгар Олоҥхо дэкээдэтин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Республика оперативнай ыстааба анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарга анал тэрилинэ хааччыйыы үлэтин салгыы ыытар. Бэҕэһээ тирэх пууннарга тэрилтэлэр, нэһилиэнньэ барыйастарга анаммыт гуманитарнай көмөнү тиксэрдилэр. Салгыы хомуллубут таҥаһаҕы анал байыаннай дьайыы сиригэр-уотугар ыытыахтара. Бу туһунан брифинг кэмигэр иһитиннэрдилэр. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара олохтоох бэйэни салыныы туһунан сокуон барылын бастакы ааҕыыга көрдүлэр. Виктория Готовцева сиһилии кэпсиир. Тустаах сокуон барылын сүрүнэ былаас таһымын икки ардыгар боломуочуйаны аттарыыга муниципальнай тэриллиилэр баһылыктарын талыы бэрээдэгэр сыһыаннаах. Докумуоҥҥа сурулларынан, икки таһымнаах салайыныы систиэмэтэ оннунан хаалар. Оттон уопсастыбаннай былаас сомоҕолоһуутун тосхолун чэрчитинэн муниципальнай тэриллиилэр баһылыктарын талыы саҥа бэрээдэгэр ураты болҕомто ууруллар. Ханнык да киһи бырааба күөмчүлэммэт, вот, анааһын суох. Маны депутаттар Нэһилиэк дьоно бэйэлэрэ быһаараллар. Хамыыһыйа тэринэллэр уонна ким сөптөөҕүн нэһилиэги иһэр бэйэлэрэ быһаараллар. Нэһилиэк баһылыгын, оттон улуус баһылыгын буоллаҕына, бу Ил Дархан киллэрбит кандидаттартан улуус депутаттара быһаараллар. Тоҕо диэтэххэ, бу кинилэр боростой киһи муниципальный үлэһит буолбатах. Улуус баһылыга билигин художественнай дуоһунастаах киһи буолар. Ол иһин республика Ил Дархана кинини кандидатуратын киллэрбититтэн эмиэ талаллар. Докумуон Ил Түмэҥҥэ буолбут парламентскай истиигэ өйөбүлү ылбыта. Ону таһынан үгүс фракциялар бастакы ааҕыыга өйүүргэ бэлэмнэрин биллэрбиттэрэ. Ол иһигэр улуустар, уопсастыбаннай тэрилтэлэр итиэннэ муниципальнай тэриллиилэр. Онуоха көҕүлээччи депутаттар улуустарынан сылдьан олохтоохтору көрсөн дьүүллэспиттэрэ, докумуон өйдөммөт өрүттэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ быһааран, өйдөтөн биэрбиттэрэ. Дьону эргэни кытта дьүүллэспиппит таайда. Элбэх улуустарга, нэһилиэктэргэ биһиги бу уонна бу Дьокуускай куоракка үлэлээбиппит дьоҥҥо быһаарыы үлэни ыыппыппыт таайда иннигинэн буоллаҕына бу сокуон бастакы барыла улахан айдаана уонна сөптөөхтүк өйдөнүллэн ылылынна диэммин бэйэм астынан туран бэлиэтиэхпин баарым онон бу өссө да дьүүллэһиитэ уонна кинини чопчулааһына барыаҕа. Баһылыктары талыы саҥа бэрээдэгэ суһаллык киирбэт. Ол эбэтэр билигин олорор салайааччылар болдьохторо бүппүтүн эрэ кэннэ күүһүгэр киириэ. Кэлэр 2026 сылга биэс оройуоҥҥа, биир куорат уокуругар итиэннэ Тёрдан сэлиэнньэҕэ саҥа тиһигинэн баһылыктар талыллыахтара. Оттон сокуон барыла аны иккис ааҕыыга ситэриллиэ. Виктория Готовцева, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Өрөспүүбүлүкэ массыына суолун салалтатын бирикээһинэн сэтинньи 21 күнүттэн Бүлүү Эдьигээн хайысханан 5 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах техника өрүһү туоруу суол арылынна. Өрүс уҥуор Бүлүү улууһун аҕыс нэһилиэгэ баар. Муус устар ый 15 күнүттэн Бүлүү Эдьигээн хайысханнан тиэхиньикэннэн өрүһү туоруур бобуллан, сайыҥҥы өттүтүгэр олохтоохтор паромунан итиэннэ муус тураатын кытта анал көҥүллээх аэролодканнан туораан сырыттылар. Ону хонтуруоллуур үлэ күнүстэри-түүннэри ыытыллан кэллэ, Онтон быйылгы кыһыҥҥы сырыы былааннаммытыттан эрдэ көҥүллэннэ. Бу күҥҥэ диэри өрүһү туорааһын быраабылатын кэһии суох. Күннэтэ рейдэ ыытылла турар. Үс тоннаҕа дылы кыра ыйааһыннаах массыыналар туоруу сылдьаллар. Оо, монтаж сервис тэрилтэ салгыы хаары ыраастыыр уонна муус халыҥын кээмэйдиир үлэни ыытар. Улахан ыйааһыннаах массыыналарга сырыы көҥүлэ муус уонна халлаан туругуттан тутулуктаах. Убаастабыллаах суоппардар уонна олохтоохтор мууска сэрэхтээх буолуҥ уонна суол быраабылатын знактарын тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Улуус административнай хамыыһыйатын үлэһиттэрэ, дьоҕус суудуналарга судаарыстыбаннай инспекциятын исписэлиистэрэ итиэннэ баһаарынай этэрээт инструктордара буолан, суоппардар быраабыланы кэспэттэрин туһугар профилактическай үлэни ыыталлар. Бу неделя «Безопасный лед» межведомственная акция буола турар. Ол чэрчитинэн ГИНС баһаарынай уонна датын тэрилтэлэр мууска сэрэхтээх буолуу туһунан үлэни ыыта сылдьабыт. Листовка, памятка тарҕатабыт, үөрэх тэрилтэлэригэр, оҕолорго, салайааччыларга лекция ааҕабыт. Ону таһынан суоппардарга, балыксыттарга, тэрилтэлэргэ бэсиэдэ ыытабыт. Төһө тонналаах массыына сылдьарын билэр сыалтан манна хас күн ахсын муус халыҥын бэрэбиэркэлииллэр, онтон билигин 5 тоннаҕа дылы ыйааһыннаах массыыналарга эрэ сырыы көҥүллэнэр. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. 35 хоруопка гуманитарнай көмө анал байыаннай дьайыы байыастарыгар ыытылынна. Ол курдук Приморскай кыраай госпиталларыгар уонна байыаннай чаастарыгар эмтэниини ааһар биир дойдулаахтарбытыгар туттар мал-сал, эт, балык уонна да атын бородууксуйа хомуллан, тустаах көмө кыайыыга бииргэ хамсааһын нөҥүө барда. Манна Дьокуускай, Нам, Горнай уонна Хаҥалас улуустарыттан баҕа өттүнэн нэһилиэнньэ уонна тэрилтэлэр биир сомоҕо буолан көмөҕө туруннулар. Гуманитарнай көмө аны 2 күнүнэн анал сиргэ тиийиэҕэ. Ол көмөтө бу күннэргэ тиийиэхтээх уонна барыларга раненый байыастарга тиксэриллэр. 35 коробка хомуллубута. Ол 35 коробка иһэр дьэ бурдуга аһа караси, жареные караси, том балык И уонна о арас биһи дойдубут аһа. 2 күнүнэн уже тиийэр Сергеевка уонна Тарханар байыастарга. Дьокуускайга «Здоровое Отечество» хамсааһыны сүрүннүүр антивейп акцияны тэрийэн электроннай табаҕы сокуоннайа суох атыылааһыны утары үлэ ыытар. Манна полиция округ дьаһалтата уонна норуот фрона холбоһук рейд оҥорор. Бэрбиэркэ кэмигэр хас да федеральнай сокуон кэһиитэ көһүннэ. Ол курдук, продукцияны витриналарга аһаҕас көрдөрүү. Буортулаах табаардары социальнай ситим нөҥүө араас чэпчэтиини биллэрэн атыылаһааччы болҕомтотун тардыы. Эбэн эттэххэ, республика үрдүнэн кэлиҥҥи сылларга ордук ыччат ортотугар буортулаах табаардары туһаныы 7,5 бырыһыан үрдээбитэ биллэр. Антибиев акция үлэтин салгыы ыытыаҕа. Ньурбатааҕы кииннэммит оройуоннааҕы балыыһа быйыл төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтиир. Үөрүүлээх тэрээһин биир дьоһун түһүлгэтинэн Николай Чуор аатынан Кыталык култуура киинигэр доруобуйа харыстабылын эйгэтин үлэһиттэригэр научнай-практическай конференция тэрилиннэ. Манна Владивосток куораттан ыҥырыылаах ыалдьыт Анжела Кабиева Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министиэристибэтиттэн атын улуустартан бэрэстэбиитэллэр кыттыыны ыллылар. Конференция чуолаан дьонун тээһиҥҥэ, нэһилиэнньэҕэ ыарыыны эрдэ сэрэтиигэ, аныгы, аныгы үрдүк технологиялары туһанан бу уустук идэҕэ уһуйуллубут билиини үрдэтиигэ, тупсарыыга туһаланна. Тэрээһин биир бэлиэ түгэнинэн Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа төрүттэммит историятын кэрэһэлиир уонна билиҥҥи кэм сайдыытын туоһулуур быыстапка турда. Бу подразделениеларга диэн анааммыт конкурс курдук оҥорбуппут. Бу юбилейбыт 125 сылыгар анаан диэн, оттон манна биһээт биһи историяны өйдүөхтээхпит. Бу отделениелар хайдах арыллыбыттара, уонна хаама главное ханнык үлэһиттэр үлэлээбиттэрэ. Ол онно эбэһээт тута болҕомто уурдубут. Онно бу күҥҥэ кинигэ тахсыахтаах бу юбилейынан, онно туох баар онно дьэ үлэлээбит дьоммут уонна ахтыылара баар буолуохтара. Сунтаарга маһынан уһаныы олус сайдыбыт көрүҥ буолар. Ол курдук, ордук ыччат бэйэ мастырскайын арыйан араас миэбэллэри, оҥоһуктары айан таһаараллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Валерий Иванов социальнай хантыраак нөҥүө өйөбүлү туһанан дьиэтин аттыгар дьоҕус мастырскайы үлэтэн саҕалаата. Дьиэ тутуутунан дьарыктанар Валерий Иванов күргүөмнээх тутуу сезона арыый намыраан бэйэтин мастарскыайыгар айымньылаах үлэҕэ сылдьар. Кини анал оборудованиеларын социальнай хантыраак нөҥүө ылынна. Онон уһанарга условия толору баар. Билигин ото туох полка киирбитэ заказ, книжный полка диэн. Бу улахан квартира 2 метрлээх уһуннаах. Так уонна устуулан раздеем билигин. Бу хахалы оһуордаах устуул заказтаабыттара. Ото уонна бэйэм аныгы мебель олорохмаарон аныгылыы били Инстаграмҥа аймаалларбатта Pinterest онно баар туохтар үтүктэммин олорохмаар. Ото онно уопсайынан аныгылыы тыын киллэрехмаар маска. Маһынан уһаныы ураты иэйии биһиги дьоруойбут тутуу эйгэтигэр бэйэтин буочарын киллэрэн араас ньымалары туһанан киппэ көрүҥнээх модьу-таҕа быһыылаах миэбэллэри оҥорон таһаарар. Дьиэ тутуутан дьарыгырбытым уже номно 6 сыла буолла. Ону ол көрөммүн уже наличник туох онорон уже постоянно клиенттэр бааллар бу уже. Блин, ол клиентская база постоянно баар буолан бэйэм эмиэ инньэ диэн санаммытым. Маһынан уһанан сөбүлүүбүн бэйэм. Маһынан уһанарбын, дьиэбэр, дьиэ туттан киирбитим, ол дьиэбэр бэйэм барытын бэйэм олорбутум илиибинэн. Ол иһин миэнэ эбит диэн уже токкуйдаабытым испэр. Уонна бу соцконтракт. Ыларга санаммытым. Хата оннук баары үчүгэй баай эбит. Абыраллаах. Сунтаарга маннык скандинавский истииллээх ураты моһуоннаах дьиэлэр оттон ол элбэхтэр. Ол курдук Валерий это бу бэйэтин тутуу биригээдэтин кытта маннык дьиэлэри тутан таһаараллар. Уонна оттон бу Валерий иһинээҕи миэбэлин игин бэйэм оҥордум диир. Уонна оттон ону киирэн көрүөххэ. Икки кырачаан оҕолоох эдэр ыал дьиэ-уот туттан саҥа дьиэҕэ киирбиттэрэ икки сыл буолла. Билиҥҥи уустук кэмҥэ маҕаһыынтан атыылаһан буолбакка, хаһаайын миэбэлин бэйэтэ оҥорбут. Онон дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр улахан охсуута суох маннык кэрэ, тупсаҕай, сылаас дьиэҕэ олороллор. Билигин эдэр ыал уже бара били дьиэ дьиэ чааһа дии курдук дьиэ туттааһына туох ол иһин хакаас постоянно баар. Сунтаарга уопсайынан дьиэ тутуута маннык строительство диэн олус хайдан эрэр. Ити стройкомпания бу соторутааҕыта хаан арыллыбыта, например, хуоҕа тэдэҕэ хылыннара былырыын иллэрээ сыл хана стройкомпания диэн баар буолбута. Ол иһин дьон эдэр ыал элбээбит уопсайынан Сунтаар хайдан иһэр диэх баар. Бу курдук саамай сүрүнэ үлэлиэн баҕалаах дьон судаарыстыба көмөтүнэн бэйэ дьарыктаах үлэлээх буолаллар. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Сонуну салгыыбын. Саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи сийиэһин иитинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр судаарыстыбаннай уонна дьиҥ таһымнаах тыллары харыстааһын уонна сайыннарыы диэн судаарыстыбаннай программа түһүлгэтэ үлэлээтэ. Манна учууталлар, тыл, литература үөрэхтээхтэрэ, учуонайдар, уопсастыбаннай тэриллиилэр уонна култуура, суруналыыстыка эйгэтин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кыттыыны ыллылар. Ол курдук специалистэр кэлэр кэмэ лингвистическай картата, Саха тылын быһаарыылаах улахан тылдьытын электроннай таһаарыыта, тыл лектория, түөлбэ тылын, сир-дойду ааттарын хомуйуу уонна саха тылын социолингвистика чэрчитин чинчийии, онтон да атын тыл үөрэхтээхтэригэр уонна нэһилиэнньэ киэҥ араҥатыгар туһалаах бырайыактары билиһиннэрдилэр. Бу программа олоххо киириитигэр үлэлэһэ сылдьар биһиги араас хайысханнан дьарыктанар специалистэрбит бэйэлэрин көрүүлэрин, үлэлэрин-хамнастарын кэпсээтилэр. Онон чуолаан этиэххэ наада, бу программаҕа учууталлар үрдээх бэйэлэрин өттүлэриттэн үлэлэһиэхтэрин баҕа санааларын биллэрдилэр уонна сыанабыл биэрдилэр диэн этиэххэ наада. Дьон-сэргэ хайдах саха тылын уонна бу аҕыйах сааннаах норуоттар тылларын билэллэрин туһунан бу учуонайдарбыт ыыппыт бу ыйытыктарыгар уонна ону ырытан оҥорууларыгар тохтоон аастылар учууталлар уонна ону онно олоҕураннар үлэни-хамнаһы ыытыахтарын сөбүн эмиэ эттилэр диэн этиэххэ наада. Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгэр сахатын спордун сайыннарыыга туһааннаах үлэни ыыталлар. Ол курдук ат спордун көҕүлээччи Дириҥ нэһилиэгин олохтооҕо бэйэтин күүһүнэн түөт сүүрүк акканан саҥа көньүүһүнэни арыйан үлэҕитин саҕалаата. Чурапчы улууһун Дириҥ нэһилиэгин сылгыһыттара саха атын сүүрдүүтүн спордугар сылгыһыттар күрэхтэригэр өрүү инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ таһымыгар тиийэ кинилэр көҕүлээһиннэринэн саха атын сүүрдүүтүн сайын ахсын тиһигин быспакка ыытан кэллилэр. Хоптоҕо нэһилиэгэр ат сүүрдүүтүн таптааччылар манна үчүгэй баатык түмсүүлээх баатык үлэлииллэр. Саха сылгыларыгар күрэхтэһии ыытабыт республиканскай масштабтаах бу биһиги Хоптоҕо нэһилиэгин сылгыһыттарын уолаттар көҕүлээһиннэринэн онтуктарын сайыннараннар бу быйыл үрдүк үрдүк хааннаах сылгылары ылан бу саҥа конюшня тэриммиттэринэн уолаттарга ситиһиилэри баҕарабыт эрэлбит улахан уолаттарга. Ол курдук бу күрэхтэр биир сүрүн тутаах киһилэрэ ат спордун көҕүлээччи Иван Терютин буолар. Кини быйыл Амма кытылыттан ыраас хааннаах сүүрүк аттары атыылаһан аҕалан нэһилиэк олохтоохторун, ыччаттарын көмөтүнэн түөрт миэстэлээх көньүүһүнэни арыйан үлэҕэ киллэрдэ. Онто бу арыйыыбыт бу бөһүөлэк эдэр ыччаттара, нэһилиэк олохтоохторо көмөлөһөннөр кэлэн бу үлэбитин саҕалаан эрэбит. Конюшнябыт пока түөрт миэстэлээх. Онтон будущем улахан конюшняны арыйарга эмиэ былааннар бааллар. Ол эмиэ программабытыгар бэйэбит бу чатта программабыт киирэн турар. Уже хирэ-уота, гааһа барыта бэлэм. Бу курдук, Иван Тюритин баҕа санаатын олоххо киллэрэн, ат сүүрдүүтүн спордун сайыннарыыга көдьүүстээх үлэни тэрийэн ыытар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Дириҥ. Аммаҕа ыытыллыбыт идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкатын чэрчитинэн «Сделано в Амге» диэн бэлэх буолар набордар күрэхтэрэ ыытылынна. Күрэх мин биисинэһим киин көҕүлээһининэн ыытылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, киин сыл ахсын бу курдук сонун күрэхтэри тэрийэр. Ол курдук ааспыт сылга ураты оҥоһуулаах торт күрэҕин тэрийэн ыыппыта. Онтон быйылгы күрэххэ алта нэһилиэктэн 15 урбаанньыт уонна бэйэ дьарыктаахтар бэйэлэрин продукцияларыттан бэлэх буолар набордары оҥорон аҕаллылар. Боксун буллаҕына тэтиҥтэн оҥоһуллубут материаллар манна холобура сыттыга киирэр, манна бастыҥата, манна палката, бу барыта тэтиҥтэн диэн сөп. Бу була уходовая косметика диэн, манна буллаҕына барыта бэйэбит олохтоох материалтан оҥоһуллубуттар холобура ньээм-ньээм онтон оҥоһуллубут мыыла, ити тэлгээйи мааһыттан маас оҥорбуттар, саше оҥорбуттар, ити барыта олохтоох материалтан барыта оҥоһуллубуттар. Урбаанньыт Майя Олесова Амма бурдугун оҥорон таһарааччы буолар. Ааспыт сылга Майя Маевна бу бурдугунан Арассыыйа уонна Саха сиригэр 100 бастыҥ табаар конкурс кыайыылааҕынан буолбута. Бу бокска буоллаҕына туох Аммабыт бурдуга баар, уонна өссө 100% Амма бурдугуттан бу бичиэнньэ оҥордубут, хахалыы баахыла оҥордубут, ону таһынан буллаҕына хахалыы лэппиэскэбитин оҥордубут. Ону таһынан манна хайдах ырысыабын тех картатын манна бу иһигэр суруйбуппут эмиэ. Онно буллаҕына мин реквизиттэрим бааллар. Онно буллаҕына кини декларациятын тугун докумуона иһин барыта манна баар. Онтон Амма нэһилиэгин олохтооҕо Анна Килбясова бэлэх буолар нобуорун айылҕа кэрэ көстүүлэрин хоһуйбут уруһуйдарынан, гипсэттэн оҥорбут оҥоһуктарынан толорбут. Холобур, бу бастакы боксум былана Амса тэрэ-дьэдьэҥҥиттэн диэн Амма, именно Амма тематыгар диэммин оҥортоотум. Алгыстаах Дьөһөгөй, бу Аммам алгыстаах быйаҥа диэн хахалыы балаҕаннардаахпын. Уонна бу бэйэм авторскай үлэм баар, манна ыарыйа. Именно дьэдьэннээх Аммалыы бу Амма хардааныта диэммин бу үчүгэй туох оҥорбутум. Ыаҕыйа, сахалыы ыаҕыйа. Урбаанньыт Евгений Павлов бэлэх нобуорун бэйэтэ оҥорон таһаарар эр бородууксуйатыттан оҥорон күрэх Гран-при хаһаайынынан буолла. Сервелат бу свиньяттан оҥоруллубут. Табаттан халбаһы баар, убаһаттан халбаһы баар, жараламмыт собо баар, кус, тыйаах баар. Онно убаһа ойоҕосторо. Бартын аммаҕа оҥоробут, ханнык баар набору эрдэттэн заказтаатахтарына оҥорон билиэхпитин сөп. Бу курдук маннык күрэхтэр сонун сүүрээннэри киллэрэллэр, сайдыыга кынаттыыллар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Олоҥхо киһи аймах тылынан уонна материальная суох култуурунай нэһилиэстибэтин шедеврынан ааттаммыта 20 сылынан. Таатта улууһугар Сарыал култуура киинэ олоҥхо киэһэлэрин тэрийэр. Сэттэ күн устата олоҥхону толорооччулар алгыс балаҕаҥҥа устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах дьоро киэһэлэр бэлэхтээтилэр. Чачылын тустумус чачылын Саарчы буһар алаадьы олоҥхо тохтор тойуга кулгаах харах иччитэ буолан олорор истээччилэр олоҥхо өссө биир дьоллоох киһитин төрүттүүллэр. 2018 сылтан олоҥхо эйгэтигэр киирэн, улам-улам абылатан киэҥ түһүлгэлэргэ сүрэхтэммит Клара Илларионовна Олоҥхонун умсугуйуута дириҥээн, сөҕөр, махтайар иэйиитэ сылтан сыл кэҥээн, тэнийэн эрэ иһэр. Киһи санаата кэҥиир эбит уонна били тыынар уорганын били ыллыыргар манна хамсанарын ис ис уоргаҥҥар үчүгэй туругу биэрэр эбит син. Уонна балаана олоҥхо киһи тугу билэр эбит. Саха тыла ынырык баай диэн тыллаах өстөөх. Киһи үөйбэтэх өттүттэн саха тыла баайын бу олоҥхоҕо киирэн баран дьэ биллим. Олоҥхоһут ырыаһыт удьуордаах туһалыырдар Алексеев аймах эдьиийдэрин ырыатын-тойугун ис-иһиттэн сылаанньыйан, хас биирдии тылы сыыска-буорга түһэрбэккэ болҕойон иһиттилэр. Бу түгэҥҥэ кинилэр эһэлэрэ Клара Илларионовна аҕата Дарыбыан Алексеев сиэннэрин мунньан олоҥхолуур киэһэлэрин санаан кэллилэр. Биһигини сиэннэрин ыҥыран ылан олордон эрэ үчүгэй баҕайытык туойар олоҥхолуур этэ. Бэйэтэ үчүгэй баҕайытык иһиттэн дириҥ баҕайыка эҥсилгэннээх куоластаах этэ. Онтугатын просто даҕаны ис иһиттэн олорон наһаа үчүгэйдик ыллаан иһитиннэрэр буолара. Ону мин оттон кыра эрдэхпиттэн бу олоҥхо хайдах ылланарын игин истэ үөрэммит буоламмын билигин ити эдьиийим ыллаабытыгар хайдах эрэ наһаа уйадыйдым, наһаа долгуйдум уонна буоллаҕына хайдах эрэ ол кэмнэргэ киирэн хааллым. Былыргы дьылларга урукку хонуктарга көппүт күннэргэ ааспыт сааттарга ойон тахсан күннээх ойоҕолоон киирэр ыйдаах уолан бүтэ уулаах охтон баран армастаах орто дойду. дойду олохсуйбут эбит. Олоҥхоһут удьуор утумун салҕааччы алта саастаах Амелия Данилова бу киһини өссө минньитэн, Бүөтүр Эрэһиитникэп олоҥхотун ааҕан, барыбытын ноҕо дэттэрэ күлүм аллатта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саха театрыгар олоҥхо дэкээдэтин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Манна Саха сирин салалтата, култуура үлэһиттэрэ, олоҥхону толорооччулар, айар тыл абылаҥар угуйар уһуйааччылар, норуот маастардара муһуннулар. Дьоро киэһэҕэ түмсүбүт маанылаах ыалдьыттары үтүө көс быһыытынан алгыһына көрүстүлэр. Тыйаатыр холугар үтүө мөкүнү, сырдык хараны сабырыйар улуу олоҥхоттон быһа тардыыны оллоонноон олорон туойдулар. Онтон уран тарбахтаахтар бөдөҥ айымньы уобарастарын уруһуйдара, ону тэҥэ олоҥхо геройдарын таҥаһа-саба киэргэлэ-симэҕэ дьон болҕомтотун тарта. В течение 20 лет на государственном уровне проведена системная работа по реализации и распространению эпоса Олонхо. Учреждена, учреждены институты Олонхо, создан театр Олонхо. Сегодня образовательные учреждения работают по реализации педагогики Олонхо. Также проводится ИСЭХ Олонхо, который является высшей, высшей точкой реализации творческих проектов в сфере Олонхо и других видов фольклора. Кыһын Саха сириттэн саҕалана бэстибээл чэрчитинэн хомус амтана культурнай гастрономическай көрсүһүү буолан ааста. Ыалдьыттарга шеф-повар Уйбаан Мандаров сахалыы ас-үөл арааһын билиһиннэрдэ. Чэй иһиитигэр сиэр-туом оҥоһулунна. Маны таһынан саха суруйааччылара Семен Данилов, Иван Гоголев уонна аар-саарга аатырбыт олоҥхоһут Сергей Зверев кыыл уола тутта сылдьыбыт хомустарын аан бастаан киэҥ эйгэ көрдөрдүлэр. Быйылгы тэрээһин литературнай музей саалатыгар ыытылынна. Көрсүһүү саха норуотун культуратын ураты дьүрүскэн тыастаах хомус күнүгэр ананна. Суруйааччылар хомуска эмиэ сыһыаннарын туһунан бүгүн кэпсээрибит. Биһиги үс уникальнай ханна да суох суруйааччылар хомустарын быыстапкаҕа туруордубут. Онно сыһыаннаах, хомуска сыһыаннаах кинигэлэрбитин туруордубут. Хомус, хомус туһунан суруйбут хоһооннордоох кинигэлэри суруйааччыларбыт суруйбут айымньыларын кинигэлэрин эмиэ туруордубут. Ыалдьыттар кэлэннэр, биллэн туран, харахтара биһи быыстапкабытыгар быраҕыллыа дии саныыбын. Итиэннэ бэстибээлиитинэн Киэргэ юбилейнай дьиэ аанын арыйда. Ыалдьыттарга киэргэлэргитигэр Россия бастыҥ киэргэллэрэ, дойду бастыҥ брендэрин, ол иһигэр Максим Демидов уонна Ринга аныгы юбилейнай искусство көрүҥүн билиһиннэрдилэр. Маны тэҥэ аан дойду норуоттарын түөһүгэр кэтэр киэргэллэрин музейа үлэлээтэ. Манна араас сирдэртэн тиийэ аалыллыбыт экспонаттар көрдөрүүгэ турдулар. Бу кэнники кэмнэргэ элбэх выставкаларга сылдьабыт. Лас-Вегас курдук хаамыы аатырбыт, Шанхай, Пекин, Гонконг, даже Сиднейга, Австралияҕа, Канадаҕа, Торонтоҕа, Сербия, Прибалтика дойдуларыгар биһи элбэх маннык выставкаларга кытаммыт саха эрин бу маннык хахалар манна оҥоһуктар оҥороллор эбит уонна вообще биһи бэйэбит туспа хайысхалаах бэйэбит туспа стиллээх суоллаах иистээх ювелирдэр бааллар эбит диэн. Мэ Хаҥалас улууһун Мэҥэ Сыахай түмсүү сэтинньи сүүрбэ сүүрбэкки күннэригэр дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка виртуальный тур по многонациональной России бүтүн дойдутааҕы бырайыак күрэҕэр ситиһиилэннэ. Ол курдук түмсүү Улуу Кыайыы 80 сылы хайысхаҕа Кыайыы поеһа бырайыактарынан кыайыылаах буолла. Түмсүү быйыл бэһис сылын тэриллэн үлэлиир. Манна улуус араас хайысхаҕа айар-тутар, талба талааннаах дьон мустан сүдү бырайыактары оҥорон үлэлэһэллэр. Онон быйыл түмсүү дойду таһымыгар кыттан бастакы улахан ситиһиитин аҕалла. Улахан баай тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллибит. Уонна бэйэбит номинациябытыгар Кыайа оһон сыла диэн номинацияҕа биһи проекпыт кыайыылаах буолан таҕыста. Биһи түмсүүбүтүн кэпсиир буоллахха, биһи түмсүүбүт бу түөрт улахан проектары оҥорбуппут, республика элбэх выставкаҕа кыттыбыппыт. Манна бу проегы оҥорорбутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун араас нэһилиэктэриттэн сыахайдьыт маастардар кыттыһаммыт, уонна олоҥхобут дьиэтэ буоламмыт бу туох бииргэ оҥорбут үлэбит буолар. Онон бу үлэбит Россияҕа Элбэх баа үлэлэртэн талыллан бу кыайыыга тиксибиппититтэн биһи олус диэн үөрэбит, киэҥ туттабыт диэхпитин баҕарабыт. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.